Phasal hordi borok Khowai Champa War Chumni ni khungsa Xerox phalno khamwi thapla chamani patimung. Abo bai Xerox machine tei lamination machine o karwi dalbidal manwi khwnwi khamwi thapla chamani koktwma. Wngya wngya hwnphano lakh kaitham kaibrwi ni manwi khwnwi khamwi thangkha hwnwi sakha phalnokni bugra Sanat Kumar Debbarma. Haino hai krima singsa kaisa hor nangmani patimung. Phasal hordi borok khamwi thapla chakha Khowai Champa War thanani Champa War Chumni ni khungsa Xerox phalnok. Abo bai Xerox machine tei lamination machine no karwi dalbidal manwi khwnwi rok khamwi thapla chamani koktwma. Short circuit nangmani bagwino phalnogo puila hor bachakhwna hwnwi amchai lukurokni khakamung. Wngya wngya hwnphano lakh kaitham kaibrwi ni manwi khwnwi khamwi thangkha hwnwi sakha phalnokni bugra Sanat Kumar Debbarma. Ani mung khai Sanat Kumar Debbarma. Oh, mo je phalnok nini da? Eh, ani. Oh, khamma le bohai khamkha? Khammani to horo ang jokhon khobor mano, 1ta 1:30ta nagad. Ang to Khowai tongo, bhara nogo. Hwnkhe ani khoi khoti wngkha na amtwi no 3 lakh, 4 lakh moto. Nini phalnok lo tam tam tongjak? Ani oro tongo Xerox machine, lamination machine, tei kisu manwi tongo onnanno. Tei documents rok joto kisu kham thangnai khe. Hwnkhe, oro horo kebo pharo thwkhe fire service bai? He, phaikha hinto khwnao, ang to sokoi maliya sei somoio. Nwng tani mo je swk manwi, je kham tongmani doganni phalnok manwi rok, nwng hapang rok nwng tamo kok sana muchung? Tamo hapang khai tong rok? Ani sana muchungma to ei no. Ani durbhagyo bosoto ani phalnok khamkha, manwi khoti wngkha. Sorkar bahadur theke ano kisu sahajyo mankha, ang khusi wngnai. Phiyaba hor diporo achomsa khungsa phalnogo hor bachamani patimungno twiwi uanama tei kwmangma o kwlaikha phalnokni nokphangno khobwi amchaini joto lukurok. Khowai ni simi Biplab ni kokthum Chini Khorang.